Ndabaramukije kandi ndabaha ikaze banywanyi b'ibiganiro byacu hano kuri Burundi News TV. Mbaha ikaze mu makuru azindutse ari kuvugwa kuri wa gatandatu ku itariki 27 umwaka w'ibihumbi 2024. Tugiye kurebera hamwe amakuru akomeje kugenda avugwa, dore ingingo turaza kugenda twibandaho mu biganiro byacu. Mu gihugu cy'u Burundi, nyuma yuko General Alan Bunyoni akomeje gukatirwa gufungwa igifungo cya burundu, ubu noneho biravugwa yuko abaturage bamwe na bamwe bari bamukikiye ndetse n'abakunzi we bagiye gutegura imyigaragambyo ikomeye cyane. Ni mu gihe hari amakuru akomeje kugenda aturuka aho afungiye mu gihome, avugwa yuko uyu mugabo ngo yabakomeje kwagirizwa kugirirwa nabi, ndetse n'abacungangereza bakaba bakomeje kugenda bamugirira nabi. Hari n'abakomeje kugenda bavuga yuko yaba afite uburwayi bukomeye cyane bukomeje kugenda butuma ubuzima bwiwe bujya mu kaga. Mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo rero haravugwa imirwano ikomeye cyane hagati y'umutwe mu 23 ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo kizwi nka FARDC. Ni nyuma yuko hari hamaze iminsi hatangajwe agahenge kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika biciye mu itangazo ryanyuze kuri White House, ni mu biro bya Presidence ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byasabaga yuko impande zombi zihanganye zoba zishyizwe intwaro hasi mu rwego rwo kugira ngo abavanywe mu byabo n'iyi ntambara babashe kureba uburyo bakwitabwaho n'abagizi ba neza, mu rwego rwo kugira ngo n'abashaka gusubira mu macumbi yabo babashe kuba basubirayo. Ni agahenge kagombaga kumara iminsi 14 ariko ntabwo kigeze kubahirizwa, dore ko impande zombi zakomeje kugenda zirwana ndetse zigakomeza no gushinzanya. Ibi bitero bya hato na hato byakomeje kugenda byibasira by'umwihariko ibice bigiye bitandukanye, ndetse nyuma yaho Leta Zunze Ubumwe za Amerika zongeye gusaba akandi gahenge k'iminsi igera kuri 15 mu rwego rwo kugira ngo habashe kurebwa uburyo ibiganiro bya Rwanda ndetse na Nairobi byo kurebera hamwe icyakorwa kugira ngo abone n'umutekano agaruke ku butaka bwa Kongo, by'umwihariko bibashe kuba byakorwa ndetse binakunde. Ariko kandi Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo uyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo akomeje gushinja abategetsi bagiye batandukanye barimo nka Dr William Ruto Samuel uyobora igihugu cya Kenya ko bari umwe mu bantu babashije kuba bagandagaza cyangwa se batakomeza gahunda ya Nairobi, cyangwa se bakaba baranayishe nabi nyuma yuko uwo yasimbuye Uhuru Kenyatta ari umwe mu bantu bari barayitangije, kandi ngo Tshisekedi yarazi neza yuko ishobora kuzatanga umusaruro. N'andi makuru menshi cyane akomeje kugenda aravugwa rero hano mu karere k'ibiyaga bigari, tugiye kuyarebera hamwe. Reka mbaye ikaze abanywanyi bacu mudukurikiraho muherereye hirya no hino mu isi, abadukurikira muherereye hano mu gihugu cy'u Burundi mu ntara zigiye zitandukanye. Reka mbahe ikaze mu biganiro byacu, ariko kandi namwe mudukurikira muri mu bihugu bigiye bitandukanye, mwamuherereye mu Rwanda, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu isi, abadukurikira muri Burayi ndetse n'ahandi, tubahaye ikaze mu makuru n'ibiganiro byacu. Ari ubwa mbere ubanye natwe, reka nkwibutse gukora subscribe cyangwa se sabone kugira ngo ubashe kuzajya ubana natwe umunsi ku munsi, ubashe kuzajya ubona ibiganiro byacu mu buryo bworoshye cyane. Nyemera rero tubane muri aya makuru, turebere hamwe ibikomeje kugenda bivugwa, by'umwihariko turebere hamwe amakuru akomeye cyane akomeje kugenda avugwa. Nyuma yuko mu gihugu cy'u Burundi ibibazo bikomeje kuba ibibazo cyane nyuma y'ibura ry'ibitoro ndetse by'umwihariko ifaranga rigasubira hasi, ibura ry'akazi mu rubyiruko rigakomeza gufata indi ntera, ndetse n'ibitero bikomeye cyane bigakomeza kugenda by'umwihariko byibasira iki gihugu cy'u Burundi, aho bikomeje kugenda bishimangirwa ko umuhari Red Tabara ari ukomeje kugenda wagiriza by'umwihariko gukora ibitero bya hato na hato byagiye bitana abasivile ndetse n'abasirikare mu gihugu cy'u Burundi, ndetse by'umwihariko bikaza kugenda noneho bikomezwa cyane n'ifungwa rya General Alan Bunyoni wakomeje kugenda akatirwa burundu, ndetse by'umwihariko no mu bujurire bwe bushize akaba yaraje kongera gukatirwa burundu, nyuma yuko bakomeje kugenda bamuhamya ibyaha bigiye bitandukanye birimo kugerageza guhirika ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye utwaye igihugu cy'u Burundi. Ubu ngubu kugeza magingo aya ngaya biravuga ko iyo umugabo ubuzima bwe bwaba butameze neza nyuma yuko ahafungiye muri gereza cyangwa se aho ari mu gihome ubuzima bwe butifashe neza, ariko ntabwo yigeze hatangazwa iby'indwara yaba arwaye. Ariko kugeza magingo aya ngaya ibitangazamakuru bigiye
bitandukanye by'i Burundi bya hano mu gihugu cy'Ubujumbura ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye birashimangira ko ubuzima bw'uyu mugabo butaba butifashe neza nyuma yuko yakomeje kugenda ahamwe ibyaha bigiye bitandukanye ndetse bikaza kwemezwa neza yuko agomba gufatirwa imitungo yiwe ndetse akaza no kujurira bikaza kwanga kugeza magingo aya ngaya. Biravugwa yuko rero abamukunda ndetse n'inshuti ze n'abanywanyi biwe muri rusange harimo n'abandi bagiye batandukanye batwaye umuhari uri ku butegetsi uzwi nka CNDD-FDD bakomeye cyane, bakaba bari kugenda bategura igisa n'imyigaragambyo ikomeye cyane mu rwego rwo kugira ngo by'umwihariko babashe by'umwihariko kwigaragambya basaba yuko uyu mugabo yarekurwa cyangwa se akagabanyirizwa ibihano. Abategetsi bagiye batandukanye rero hirya no hino mu isi bakomeje kugenda batanga ibitekerezo nabo ubwabo bashimangira yuko by'umwihariko uyu mugabo atakabaye akatirwa burundu. Mu kwezi gushize rero by'umwihariko nibwo ubushinjacyaha bw'u Burundi bwari bwasabiye Generali Bunyoni gufungwa ubuzima bwiwe bwose akanatanga ihazabu yikubye inshuro ebyiri umutungo we bwavugaga ko adashobora no kuba yasobanura inkomoko yawo. Uyu mugabo ukomeje gushinjwa ibyaha byinshi cyane bigiye bitandukanye akaba akomeje kugenda amererwa nabi ndetse ubuzima bwe bukaba butifashe neza. Uyu mugabo kandi wigeze kuba minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu cy'u Burundi yaregwaga ibyaha 9 birimo gushaka guhirika ubutegetsi, gushaka kwica umukuru w'igihugu nyiricyubahiro Evariste Ndayishimiye, kudasobanura inkomoko y'umutungo we, gutuka umukuru w'igihugu ndetse na minisitiri w'intebe Ndirakobuca ndetse n'ibindi byaha byinshi cyane bigiye bitandukanye. Ni ibyaha yaburanye ahakana kuko byakomeje kugenda bigaragara ndetse no mu bujurire bwiwe uyu mugabo yakomeje kugenda agaragaza neza yuko arengana ndetse yakabaye by'umwihariko agirwa umwere nyuma yuko ubwe asobanura yuko ibyo byaha byose nta na kimwe yigeze akora, ahubwo agakomeza kugenda ashimangira ko ari ubugambanyi cyangwa se ubuhemu bwakomeje kugenda bumukorerwa nk'uko bikomeje kugenda abivugwa. Igihugu cy'u Burundi ni kimwe mu bihugu byano ku mugabane wa Afurika byakunze kugenda bigaragaramo icyo twakwita coup d'etat ndetse by'umwihariko no kutaramba ku butegetsi, aho byakomeje kugenda bigaragara ku baperezida benshi cyane bagiye batandukanye bagiye batwara igihugu cy'u Burundi. Uru rukiko rwamukatiye igifungo cya burundu ndetse kugeza magingo aya ngaya uyu mugabo akaba akomeje kugenda atakamba asaba yuko yagabanyirizwa igihano cyangwa se akagirwa umwere. Bamwe mu bambari be n'abasanzwe ari abanywanyi we ntabwo bumva neza impamvu akomeje gufungwa, nyamara nta bihamya bigaragaza neza yuko uyu mugabo yaba yarakoze ibyo byaha koko nk'uko bikomeje kugenda bivugwa. Usibye ibyo byaha kandi ashinjwa gutunga intwaro mu buryo butemewe ndetse n'ibindi byaha byinshi cyane bigiye bitandukanye nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Naho mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo haravugwa impfu nyinshi z'abasirikare biganjemo abo mu Burundi bagiye gufatanya n'igisirikare cya FARDC kizwi ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bigendanye no kurwanya umuhari wa M23 ukomeje kwigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'intara ya Kivu y'Amajyepfo, ndetse uyu muhari wa M23 ukaba ukomeje kugenda unigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye byiganjemo ibice bisanzwe bibarizwamo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ariko kandi hakaba hari n'abasirikare benshi cyane bagiye batandukanye biganjemo abasirikare bo mu gihugu cy'u Burundi bamaze kugenda bafatwa ku mirongo y'urugamba nk'uko bikomeje kugenda abigaragara. Nyuma y'uko rero hari harimo agahenge mu minsi yashize kasabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'uko nabivuze dutangira ibi biganiro byacu, hari amakuru akomeje kugenda ashimangira ndetse anavugwa yuko noneho kugeza magingo aya ngaya nubwo hari hamaze iminsi harimo agahenge urugamba rwongeye kwambikana nk'uko bikomeje kugenda bigaragara cyangwa se nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa muri rusange. Ibitangazamakuru bigiye bitandukanye byano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu nkengero z'icyo gihugu byatangiye kwandika inkuru mu gitondo cya kare bishimangira ko rwongeye kwambikana hagati ya M23 ndetse n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Ni abarwanyi benshi cyane bagiye batandukanye bafatanya n'igisirikare cya FARDC, barimo abaturutse mu gisirikare cy'u Burundi ndetse n'urubyiruko rugiye rutandukanye rusanzwe rutozwa n'umuhari wa FDLR usanzwe ufatanya n'igihugu cy'u Burundi ndetse na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kurwanya ubutegetsi bwa Kigali, ndetse kugeza magingo aya ngaya bikaba bivugwa ko hari aba FDLR benshi binjira ku butaka bw'u Burundi bagiye gutoza abasirikare
abasirikare bagiye batandukanye ndetse n'urubyiruko, ndetse bakabigisha kurwanisha ibigwanisho bigezweho mu rwego rwo kugira ngo bafatanye mu gutanga umusanzu mu guhashya umuhari wa M23. Uru rugamba rero rukaba rwongeye kwambikana, akaba ari abasirikare bagiye batandukanye barimo abo mu ngabo z'i Burundi, abo mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse n'abandi benshi cyane bagiye batandukanye, biganjemo aba FDLR, aba Wazalendo, abacanshuro, ndetse n'abaturutse mu muryango wa SADC, barimo abaturutse muri Afurika y'Epfo, ndetse n'abaturutse muri Malawi ndetse na Tanzania. Ni imirwano ikaze cyane yabaye ku munsi w'ejo, hari ku itariki ya 26 z'ukwezi kw'indwi umwaka w'ibihumbi 2024, ibera mu duce two muri teritwari ya Masisi ni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, aho hari hahanganiye by'umwihariko ku ruhande rwa M23 ndetse n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku butegetsi bwa Kinshasa bwa Perezida Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, akaba mwene Etienne Tshisekedi. Kuko amakuru ava muri ibyo bice rero akomeza kugenda abivuga nuko iyi mirwano yabereye mu duce tugiye dutandukanye two muri grupuma ya Bashari Mukoto ho muri teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, ahitwa Mati, Nyange ndetse na Abimbwe, niho hiriwe imirwano kuri uyu wa gatanu w'ejo hashize, nkuko ibitangazamakuru bikomeza kugenda bivugwa. Ndetse kugeza magingo aya ngaya rero, bamwe mu bayobozi bagiye batandukanye nk'umuvugizi w'igisirikare cya FARDC ku ruhande rw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, Generali Majoro Jerome Njigo Kayiko Jerome, yaje gutangaza neza yuko bagerageje kwataka umuhari wa M23 ku rwego rwo kugira ngo babashe kuwambura ibice byose ukomeje kugenda wigarurira ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko kandi ngo biza kurangira batageze ku ntego zabo. Ariko kandi yaje gushimangira ko umusada bakoze cyangwa se igitero bagabye ku munsi w'ejo hari icyo cyakoze, ndetse by'umwihariko cyabashije kwerekana yuko basa n'abakomeje kugenda bitegura, na nyuma yuko Perezida Tshisekedi Chilombo aherutse gutangaza ndetse no gushimangira yuko kugeza amagingo aya ngaya bifuza gushaka igisubizo kirambye kandi bakaba bazagikura mu bigendanye n'imirwano nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ibi kandi byaje gusimangirwa na Minisitiri w'itumanaho n'itangazamakuru, akaba n'umuvugizi w'iyo guverinoma y'i Kinshasa, Bwana Patrick Muyaya, mu biganiro byinshi cyane yagiye atangaza. Gusa urugamba ntabwo rwigeze ruhira uru ruhande rw'ingabo za leta ya Kinshasa, kuko nubwo by'umwihariko ari rwo rwagabye ibitero, ariko byarangiye umuhari wa M23 ubasutseho umuriro w'ibibombe n'ibibunda biremereye cyane, maze uru ruhande rwa leta ya Kinshasa ruza gukizwa n'amaguru nk'uko bikomeje kugenda bivugwa n'abaturiye muri ibyo bice. Ariko kandi hari n'amavideo ndetse n'amafoto yakomeje kugenda atangazwa ku mbuga ngurukanabumenyi, aho akomeza kugenda agaragaza abasirikare benshi bo muri FARDC n'indi coalition basanzwe bafatanya ko bakomeje kugenda bahunga nyuma y'uko umutwe wa M23 wari ukomeje kugenda ubasukaho umuriro w'ibisasu. Ikindi nuko iyi mirwano yafashe umwanya munini cyane, kuko muri ibyo bice hakomeje kumvikana urusaku rw'ibibunda biremereye cyane ndetse n'ibindi bitoya cyane kuva igihe cy'isaha zo mu gitondo kugeza amasaha y'igicamunsi. Ariko kugeza magingo aya ngaya biravuga ko umuhari wa M23 ugikomeje guhagarara bwuma ndetse ugikomeje kugenda wihagararaho ku buryo bukomeye cyane, aho byaje gutuma by'umwihariko muri biriya bice hakaba haza guterana inama ikomeye cyane, akaba ari inama igizwe na bamwe mu bayobozi b'umuhari wa M23 nyuma y'uko bamaze iminsi banafatiwe n'ibihano bigiye bitandukanye, haba ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no ku muryango w'ubumwe bw'i Burayi, nk'uko abategetsi bagiye batandukanye muri M23 ndetse no mu yindi mitwe igiye itandukanye bagiye bafatirwa ibihano bikomeye cyane. Imirwano yabaye mu gihe by'umwihariko komanda uyoboye operation mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, Generali Chiko Chitambwe Jerome, yaravuye mu ruzinduko yaramazemo iminsi irenga 3, aho by'umwihariko yari yarahamagawe i Kinshasa ku murwa mukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu mugabo wari umaze guhamagarwa, ariko kandi akaba yaraherutse gutakaza ibirindiro bigiye bitandukanye bikomeye cyane hano ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Uyu mugabo aherutse gukubitwa inshuro ndetse n'abasirikare be baza guhunga kibuno mpamaguru mu bice bigiye bitandukanye, nk'uko byakomeje kugenda bigaragara cyangwa se
nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa, ndetse abakurikiranira hafi ibibera ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bivuga yuko yari yahungiye mu gice cya Butembo gisanzwe kibarizwamo ubucuruzi, ariko kandi ngo iki gice nacyo kikaba gihanzwe amaso n'umuhari wa M23 nyuma yo kugenda bafata ibindi bice bigiye bitandukanye bikomeye cyane birimo za Kanyabayonga ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Ahagana isaha z'umugoroba zo ku munsi w'ejo washize nibwo yongeye gusesekara Igoma ku murwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, by'umwihariko nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, nk'uko amafoto akomeje kugenda ajya ahagaragara abigaragaza, nibwo yageze ku kibuga mpuzamahanga Kigoma ahazwi nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Ibi kandi bikomeje gutiza umurindi, by'umwihariko intambara zikomeje kugenda zivuza ubuhuha ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikomeje guhuza umutwe wa M23 ndetse n'ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi kandi bikomeje gutuma abasirikare benshi bakomeza kugenda bapfa ari benshi cyane, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, ndetse hari n'amakuru akomeje kugenda avuga yuko mu mirwano yo ku munsi w'ejo abasirikare benshi bo mu ngabo z'u Burundi baba barahasize ubuzima ari benshi cyane nyuma yo gusokwaho ibisasu n'abasore ba M23, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga muri rusange. Reka mbashimire ko mubana nanjye umunsi ku munsi mu makuru n'ibiganiro byacu hano kuri Burundi News TV. Reka nkwibutse ko ari ubwa mbere ubanye natwe